Вара ҫырӑну тапхӑрӗсем пуҫланчӗҫ. Хаҫатсене ҫырӑнмалла. Чӑвашла хаҫат ҫырӑнмасан, вуламасан мӗн чӑвашӗ вара эпир? Калаҫни кӑна вӑл ҫитмест. Хаҫат ҫинче хамӑр вулатпӑр, хамӑра пӗлтеретпӗр, ют районсенчен пӗлетпӗр, ют облаҫсем, а мӗскер унта Крымра мӗн тӑваҫ чӑвашсем? Иркутскинче веҫ пӗлсе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та Паянтанах хускалӑр-ха хаҫатсене ҫырӑнма Сувар, Ялав, Шупашкарсене калаймастӑп, вӗсене кӑмӑл пусассӑн вӗсене те ҫырӑнӑр. Хамӑрӑн хушӑри пулӑмсене пӗлсе тӑма ҫав хаҫатсене ҫырӑнӑр. Кирлех пулсан хӑвӑр ҫинчен ҫырӑр, пурсӑр та ҫырӑр. Унта тиркемеҫҫӗ. Мӗнле мӗне пӗлтерес килет сирӗн? Ӗмӗр пулнӑ, ӗмӗр пурӑннӑ ҫынсем эпир пурсӑмӑр та. Лайӑх мӗнсем пур пуль аса илӳсем. Ҫырӑр. Хӑвӑр ҫырмасан пулӑшӑр кам та пулин. Ҫав пыратӑр кам патне те пулин пулӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та хаҫатсене ҫырӑнӑр. Тав сире.